Sini aku lagi pergi-pergi nih guys. Stop lampu merah. Guys, memang lampu merah kebiasaan di Jakarta. Yaudah guys, saya kita jalan. Lampu merah lagi di skip. Nah ini guys, maaf ya tadi ngebak. Tadi gara-gara kucing. Salah HP-nya dikucek-kucek. Pelan-pelan aja guys, nanti ketabrak mau. Udah mau sampai. Ayo Ci. Guys, ini aku lagi jalan sama Desi. Desinya dari tadi kok macet-macet mulu ya. Ini guys, kita belum sampai. Tapi cuma segini aja. Rasanya aku yang ngebak ya.